Son sa sai dretu, nhos fla-m la. Si son sa sai dretu, nhos da so, nhos da so grasa. So grasa ki meste obi. Si son sa sai dretu, sinal. Instagram é es ki ta manda, ya, ok, tudu ben. Instagram é es ki ta manda, es ka kre dexa-m faze na Instagram, pamodi dja es djunta es es bloka, osé, ses maior audiénsia é la, é ka na Facebook, modi txeu algen na Facebook ta fla sin, Fidji, abo Seba ka sta ta limia bu nomi, nhos ba djobe na Instagram, na YouTube, es ta karega, dja es karega-m ba na YouTube ta fala di mi, Ta da mal di mi ta tenta po na txon ago na ago mi ta fala kela es ka ta dexa es ka ta kontenti you know ma mi ke bon pa es propi xan el li sinta nhos ba ta xeia minis nhos ba ta xeia pamodi n sta li ta tenta odja si si kuze ki sa pasa ku instagram es ka sa dexan fazi live li ma tanbe nha maior publiku é li na facebook é no es. Se es dexa-m faze na Instagram, es ta panha mau. Uhum. Ah, prontu, dja es entra na kel konta na Instagram, la ki era suguru, nes? Dja es blokia-m kel konta, dja N ka pode faze live nel, má ma N ta faze li. N ta faze li. 40 i tal mil sigidors ki N teneba la na Instagram. 40 i tal sigidor, minis. 40 i tal mil sigidors. Prontu, es fla ma nes konta li ma N ka pode faze live. So, ok, ka ten prublema, Deus mexe nel. Bai bai, Instagrama, bai bai. N ka meste nhos tanbe. Ya minis, nton N kumesa nos live li go. É modi, nhos ba ta xeia minis. Nhos ba ta xeia, nhos ba ta xeia. Nhos ba ta xeia pamodi diskriminason na Kau Verdi é mi ki ten ki ta kaba ku el. Nhos ba ta xeia, mi N ka tene medu mori mas no, N ka ten medu mori. Ami N vivi dja, ami N pasa sabi dja, kaba ti inda N sa ta pasa sabi. 57 anu inda N sta nhaku, nada ver. You know? Nhos xeia, minis, nhos xeia. Nhos xeia, minis, nhos xeia. Minis, un bes es ta fazeba mi trosa ah, di nha denti, ma mostra-s ma mi N pode. Ah, sorriso bonito ou não? Nice ou não? Yeah, ok. Seba, si ten dinheru, ia fazeba denti bedju. N odja-l ta faze un nun live la ki gentis manda-m. Ómi sénpri gentis ta manda-m prumeru, gentis ta manda-m prósimu. Óki gentis manda-m, N ta odja kuzê ki es sta nel, N ta odja kuzê ki es sta nel. E ta toka sénpri na mi pa e pode sta ku fama na aus, la di riba. Pamodi e sabe ma mi fidju i ka nporta, N ten txeu fama, ma ami N ka ta vive fama, ami N ka ta kume fama. Ha? Nton, a el ten ki faze kel-la. I ken ki ta sigi Seba? É sô palermas, sima el mê. É sô palermas. Palerma sima el ka ten otu más. El gen drogadu moda el ki kualker ora el pode panha te pode panha te un overdose e bai. Nhos sa ta intende pamodi ki gosi kel-la ki é se vida, el ka ten otu vida. Nhos ka ta ripara-l na live mo ke ta sta? Antis el fla, Oh, N ten ki ta fulha kel karu li pa N kume pamodi fartu di N tra-l ku el na ku Mercedes na rostu. El ka ta faze show off, el ka ta nada, pamodi el ta fika, el ta mondu rabu, el ta mete na kadera. Gosi rapazis dja ben 3. 3 rapazis dja ben gosi, dja txiga Merka, dja sta kontenti pamodi ma manha el ta kunpra el ta kunpra BMW. BMW inda oh se ba ti inda bu ka kunpra karu pamodi BMW inda é baxu Mercedes. Skese, BMW inda pa valor inda é baxu Mercedes. Mercedes é karu é karu di algen big stars. Algen you know ki ten grana. Você entende? BMW inda bu sta inda nha baxu. Bu ten ki a kumpra Porsche, ten ki a kumpra Lamborghini. E próximo vídeo nhu sta oia fildji na Lamborghini. Pamodi kela é grana ki ta konta. You know? Agora mi nta fla nhos un kuza, se ba ta manda-m boka, se ba mi nka kre liga-l mas, se nhos ta intende? Ki ta faze-m liga se ba nhos se kenha? É se fãs ki ta pô-m ta liga se ba. Bom, se ba dja N tene bel la ngostadu, ma senpri se fãs, pamodi se fãs ta prokura un milhon, nhos se pamodi? Pamodi ami N ka kolega Seba i mi N ta da-l Seba el senpri na kara, bra bra, grana na rostu, toma pa! Mos ka ta mostra. Gosi rapaz dja ben sen faze txeu dinheru komu na sosiedadi, ker dizer, e atxa ma e ta torna ben ta da-l ku mas na rostu. Seba, dja N ten 20 anu na Merka, Seba, 21 anu na Merka. Mi N ka prigisozu, Seba. Seba, mi N ten dinheru ki ningen ka sabe. Dja bo obi? Mi N ten bens ki ningen ka sabe, N ka da ningen txansi sabe pamodi N ben mi so na vida. N ben mi so na nha vida. Famílias ninhun ka apoia fidju bo sa fla straturadu, ker dizer, bu ben bota spiada pa fidju ka nporta. Ami N ka meste família straturadu, ami N meste Deus na séu. Ami meste so Deus na séu. Si nhas famílias é ka struturadu é ses prubléma. Pô ami N ta goza nha vida, N ta pasa en sábi, N ten nha bens, N ten N ten bens ki ningen ka tra kónta, ka sabe di undi ki sta, di undi ki sta. N ten bens. Hã? É ka sô fil ki sa ta li ta mostra kel grana, kel é ka nada. Sa ta intende? N ten bens ki kantu N kazaba N ka mostra ningen nha bens. N ka mostra. N ten bens li, N ten bens na Kau Verdi. Ami desdi rapazinhu na Kau Verdi N ten bens. E omi ki tevi 4 prediu na Kau Verdi. Ami N tevi 3 karu na Kau Verdi. Ok? Mi me marka iluzon di kanta. Ma kantu N txiga li N odja ma N kanta iluzon na nos merkadu ka nun iluzon pa N sta dentu del. Fama dja N dura ki N ten fama, sinhor Seba ku sinhors, sinhor Seba ku sinhors amigus di Seba, fans di Seba. Mi dja N dura ku fans, dja N dura ku fama, i ka di oji ki N ten fama, muntu tenpu N ten fama. Mi na Kau Verdi, txiga pontu ki es ta fla ma mi e kre ma mi e drog dealer. Nhos sa ta intendi? Ami ka di li ki N ten grana no. Mi N ten grana des Kau Verdi. N ten grana. N luta pa N ten grana. I gosi gomi N sta vivi nha grana. Ku ken ki sta djuntu ku mi ki ta vivi nha grana? Hã? N kaza N ka mostra algen nha grana, pamodi kel algen ki N kazaba ku el éra sô interesi na nha grana ki el tinha. N da-l pa dodu te ki N da-l pa dodu te ki N sai di nha mon pa ka ben da-m atrazu. Sa ta intende? Ami, fidju ka nporta, ka ten ningen na nha família ki ten grana moda mi. Ka ten. Mi sô. Mi sô. Agora, nhu se kuzé ki N sen faze, N fla di el di sin. Pamó ami, N sufri desdi pikinoti, desdi nha, desdi nha mosindadi, N sufri, N sufri. Ma N flaba ma N ta serba omi, ma inda ma N ta tinha grana. N luta ti ki N ten grana, minis. N luta ki mi N ka ten favor di ningen. Ami, ami N ta sumi mi é responsável pa nhas atus. N sai pamodi grana. Kel-li ki mi é responsável pamodi N luta pa el. N sabe ma oji en dia mi é grana ki ta manda, é grana ki ta konta. É ka fama, fama ka ta podu na panela. Ami si N ta baba pa fama, ami si éra pa fama ki N ta viveba, N staba riba palku nhos ta odjaba mi. Ami anus anus N ka ta subi palku, N ka interesa, mi N ka ta vive di palku. Ami N ka ta vive di palku, mi N ta vive di nha profison onradu ki N ten. Studa na Merka li, N faze nha nha klasi A, ki é klasi más altu ki ten, ki bu ta txan na na mundu ta anda na autostrada, ok? Xa-m fla si na na kriolu, kondutor di longu kursu é kel ki mi é. Bu sa ta intende? Sinhor Seba, mi N ka ta koka na kamion, pamodi tudu kau na autostrada ten rest area, ten rest, ten lugar ki bu ta toma bu banhu, ten lugar ki bu ta koka, ten lugar ki bu ta mixa, ten lugar ki bu ta faze tudu. Agora, nha kamion, el e ten kondisons pa N durmi na kualker parti di stadu undi ki N bai. É pur isu, si N ka ta pode ben kaza, N ta durmi la. Sa ntende, bakan? I N ta durmi ma N sabi ki na bu kaza. Hã? Palerma, mufinu di non sei ke, abo, abo é un, abo é katxor di rua, abo é kenha? Abo é katxor di rua, mi N sai di nha kaza, kaza di nhas pais, N sai ku 18 anu, 17 anu dja N sta fora di kaza. Ami N prende vive mi so, mi N prende ganha dinheru, ami na Kau Verdi N ta faze konstruson, N ta bendeba minis. Nhos obi, N ta trabadjaba na Hotel Praia Mar, N ta da nhos un segredu. N ta trabadjaba na Hotel Praia Mar, N tinha nha 50 i tal kontu tudu mês na 1999, ah, ki N ben Merka, ok? I mi N tinha nhas movimentus ki mi N ta fazeba, ah, ki mi N ka meste da ningen sabe, entender, i mi gasta fazeba prédiu ta bendeba. Palerma, N seba, nen bu nen bu pai nen bu mai ka ten dinheru mau ki mi N ten, burus di merda, ninhun di bu familia bakan di merda. Ok? Ami é gaju vividu, gaju ki ten grana, N trabadja pa gana, pur isu ki mi N ta da 3 mil eru, pamodi N ka ta txora 3 mil eru, N ta da N ta kontinua ta da, buru di merda. Bo ka ta da, é pur isu ku faze-m kanpanha pa tudu kau ku ten fama, N ba N ba da-m komu petador, ma mi N ka ta peta, mi N ta djuda. N ta djuda. Infilis di mi di nha parti é pamodi pesoas ki N ta djuda ka ta ben na redi sosial pa ben linguara, pa ben fla, Oh, Seba é bon gaju, Seba da-m, oh, Fildji é bon gaju, Fildji manda-m kel-li, kel-la. Pamodi tudu é sijidu. Até N mostra nhos papel ki papel di West Nhunha. N ten un papel di West Nhunha ki ka ten nada faze ku el. Baka di merda. Si bo bu ta da dinheru pa bu mostra na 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 redi sosial, ami N ka tra ningen dinheru pa mostra na redi sosial. Burru, palerma di merda, stupidu, drogadu di merda. Ami nau. Ami N ta da algen apoiu. Ami N ta, i mi 100 dola, mi N ka ta fala na 100 dola, bakan di merda. Moda ku faze rapaz na aeroportu da 100 dola pa kanta pa kanta bu musika i seba riku. Abo seba riku di merda, abo ki riku ki bo e? Abo rapaz ben tudu fomiadu tudu sta fomiadu rapaz tudu sta fomiadu tranka fulha teni fomi pregu pregu teni fomi ai kondizé teni fomi pur isu ki bu pur isu ki bu brinka ku es na aeroportu ta da es es djes toma 100 dola djes atxa ma é grandi kuza ki yo da pamodi fomi es ben ku fomi pamodi mi ninhun di nhos ka ta txupa nha sangi nau. Ami, nha grana ta promove-m, ta produzi-m. Ami óra ki N krê faze susésu, N ta faze susésu óra ki N krê. N ta ranja jenti, N ta fla, toma xis mil dóla li sin, ba faze-m xou na undi ki mi N krê. N ta paga-u bu 30 pur sentu, ok? Palerma di merda, bo pensa ma mi é rapazis ki sta fomiadu? Mi N ka sta fomiadu, nau. Ami N ka fomiadu no! Palerma di merda! Bo pensa ma mi é rapaz ki nhos ta ben sta txuga se sangi o kuzé? Ta ben po nhos dinheru na bolsu pa nhos ben bazofa? Buru palerma di merda! Abo ta dila ku algen, bo ta dila ku algen, ku ku publiku bu ta ben fika ta fla publiku, bu ta finka ta ben fla publiku ma ma. Bu ka nporta keli kela bu ta koba públiku inda públiku Palerma sta sta na bu kadera fidja da puta. Mi nka bu kolega no oji oji ami nka ta fla nada no mi nkre oa ku kontra ku mi pu oji pu oji pa npou kuza dentu boka pa ndau bam pa nkaba ku bo ma mi nka ta bai bu tras no nen nka ta nen nka ta pirmiti fazi kela no mi nka ta fazi kela no mi nsa spera propi pa u ben pa u txiga na mi o pensa mi é stupidu o pensa mi é palerma. Ah, sabe ku ken ku ta brinka? Mi ka José no. Sabe ku ken ku ta brinka? Li na Merka li, bu mora na Brockton, N mora na Pawtucket, ok? Bacana merda, 35 minutu. Ben bu e mexi ku mi bo es undi bo e undi ta npara. N ta ka, N ta ka drogau mas dretu inda, fia da puta. Bu ten limia na nha familia? Ami e kuzé ku nha familia? Mi ka nada ku nha familia. Mi e rapazinhu ki luta di mi pa mi di rapazinhu. Mi N ka ta briga nun eransa bakan di merda. Bo pensa ma mi bo ki ta sta nferadu la nkunhadu na kaza di bu mai ku bu pai na kustadu ta paga section 8? Ha? Palerma. Drogador di merda, txerador di kokaina, tomador di pedrinha modi ki nhos sa ta kanta. Kenha ki é pregu pregu? Kenha ki é tranka fulha? Ken ki ai dize ku nze? Si ka nau, si ka konpara, si ka ta konpara ku filhu di irmons. Dexa di palemisa. Bu ta ba fla DJs pa ka toka nha musika? Abo, bo, bo, kual é di bo? Bo, nha musika. Nha musika é mas midjor musika ki tudu kes artista ki bu traze la, ki mi N ta pode paga-s mi so pa N traze-s marka. Kal des? Kal ki Mostra-m fia da puta di Seba Nhos txoma-m Seba la Seba, abo bu ta konpara múzikas di kes Palerma la ku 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 tudu nha rikeza? Bu kema tudu nha rikeza i un só na un anu Deus ta da algen el un só Deus da-m ami Aspirason ami Ningen ka kre sabe di otu múzika di merda má no Tudu algen kre sabe di nha rikeza Pamodi múzika ki ten kabesa tronku mesmu É ka múzika di treme nau Kela mê mi N se faze porra. Palerma di mel ta ngana e bakans ki bu ta ngana bakans ki ta vivi nhos ta vivi pa li viva mi nka ta kori tras di palku no pa omi npoti ka ta kori tras di palku mi dia ki nhos odja na palku e pamodi e mi ki dja ranja un ajenti konversa ku ajenti ali xis mil dola nkre kanta na kel palku la nta bai nta kanta na kel palku la palerma di merda buru. Ken ki é bo, Selá? Bo é un katxor na rua li, ku bus katxorinhus, ku bu katxoronas, bu tras li ta, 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 ta mostra bo, ta mostra bo é kenha. Bo é un animal! Bo é un animal selvajen, ki nen bu mai ku bu pai bu ka ta ruspeta. Djo panha bu pai, dja bu pô-l na buton, pamodi bu ta ngana-l ku kel mizéria di dinheru ki bu ta da-l. Bo é riku, bu ka lenbra bu mai fla klaru, sta na YouTube. Si bo é riku pamodi ki bu ta vive na kaza di stadu? E bu mãe ki fla, inda bu fla, Ei mamá bu ta pui na vergonha si vergonha nau, e dau keli, e flau ma e sta fartu, fartu di tudu, ta fla riku, riku ta riku é na bu kaza. Palabra, ô pensa mi fé, mi n konxeu ben, seba, n sabi di bo é ben, bo bu ba djobi, bu ba djobi kuza pa pontan dedu, ami te inda bu ka pontan dedu. Ami bu aponta dedu na nha mãe Kel es nera kel é pior ku kel ainda bu sa ta da-m más gás kel ainda bu sa poi inda más forti Bu sabe pamodi? Ami nha mãe N ka krian di dos anu di idadi N ntrega nha pai Tudu mundu dja ka sabe É kuza ki N sa fartu di ta fla na live Hum Ami nha mãe pari-m so pari-m E ka krian N ka ten kel elu komunikason ku nha mãe Ah Ma prontu fladu mi nha mãe nha mãe Ah. Ma ami, amizadi ki N kria ku el é madrasta ki N kria, ki kria-m é ki N kria ku el. Si nha madrasta faze-m algu mariadu, N ta ta due-m. Ya, kel asin. Ami nha mai ka nporta, ma omi ka nporta, nha mai ka nporta. Nha mai ten família, nha mai ten se maridu, nha mai ten ses fidju, nha mai ten ses ses. Ami é kuzê kumigu? Ó, palerma di merda! Bu ta ben ponta-m dedu na nha mai? Nha mai ta sta la fogu, nha mai, nha mai pobri kel kel ami N ten konta ku nha mai, nha mai ten se maridu, pamodi se maridu ka ta trabadja pa el, é kel ki skodje se vida, é kel ki skodje se kaminhu, pamodi ki nha, pamodi ki nha mai ntrega-m nha pai di dos anu di idadi? Ha? Pamodi ki el ka kria-m? Pamodi ki el kria kes otus más grandi? 3, Pamodi ki mi el ka kria? É pamodi el ka kreba mi. Ha? Bu konxe kel stória di Eminem, fidja da puta? Seba. Bu konxe kel stória di Eminem? Kantu el rikise se mai bai e fla, Nah, mi N ka konxe-u. Bu ta lenbra? Si bu ka sabe, bu ba djobe stória. Nton é mi, é nha stória. Ningen ki kria ki ta kria mãe e kel ki kria mãe e ka kel ki tra di di kagatera no mãe e kel ki kria mi nka ten medu fla mi nka ten medu fla ku Deus na seu nka ten medu fla mi Deus ki djudan kria Deus krian di nha manera N kria di nha manera nha idukason di nha manera nha pai nen nha pai ka tevi tempu pa danu idukason pamodi el era so tras di vida ta djobi. Hã? Palerma di merda, burru di merda, bu sta ben mostra bo kes konversu di bo ka ten pé ka ten sintidu pa ta faze live po ta fla bu pai bu ta fla mi nba kadia sin N ten 34 me kadia sin N ka ten medu fla ma provadu li publikamenti ma foi un falsu ki nba kadia mudjer po na kadia purki kria dikumentu Ah, xinti medu ma talvês N ka podia da el dukumentu, faze, faze-m, faze-m enbrulha, faze-m armadilha, pô-m na kadia. Má ka dipôs, kantu bai provadu ma mi N ka faze nada, ah, N soltadu. Ok? Bakan di merda pa da-m, ta bai, ke piada pa mi ku sa bota, bota. Mi N ka ten medu fla-m ba kadia nau, N bai kadia, N konvive na kadia, tudu algen gosta di mi na kadia, mi é konportadu na kadia, má N sai pamodi ka provadu nada. I dipôs, i dipôs N ben prova li. Publikamenti na nha live ah N prova publikamenti li ma foi ma foi un mintira provadu li entri dos irma sim ou não minis se é verdadi si nhos odja kel sena li nhos da korason la sem para la se é verdadi verdadi ou ka verdadi bakan di merda ba konpu bu denti dja li ali surizu bunitu ou não pamodi é dinheru es goza ku mi na live. Pamodi nha denti, kuzé ki N konta? Bo memu goza ku mi, ma bo mi N ten faltu del, ma bo bu mu ten di sobra ti ku ta da el. Bo bu denti katxasadu la moda Drákula, ah? Moda siganus ki ka ten pra kenha. Pora, bo envês di bu bai, N obi-u ta fla, N obi-u ta fla, Oh, kel múzika li é pa promo. Ba promove bu boka prumeru, promove bu denti, promove bu boka prumeru, filha da puta. Ok, dexa di vida di kada un en pas. Bo ka nha kolega, bu ka txiga nen nha karkanhada, dja N fla-u más di kantu bês, bu ka txiga nen nha karkanhada. Filha da puta, N ka ta kuma nomi pamodi N ten ruspetu, má bo ka ten ruspetu. Ah, N obiu na live oji, dipôs ki es manda-m live ta koba-m, ta fla-m di troka, mi N ta anda N ta koka na troka, ta tenta pô-m pa baxu, dja li, dja li si ba, mi ma bazof ki bo. Kredu, patron, bu sonbra ti bu móre. Ah, ba txera bu kokaína, kontinua ta txera bu kokaína dipôs bu ta odja undi ku ta para. Abo, bu sta más la na séu di ki na téra, ok? Ora ki nteradu na tera, bu spritu é la na séu ki ta ba para ta nkomoda kada un, te ki bu rezadu pa bu para di pirsigi kada pesoas. Palermas di merda. Kontinua ta txera kokaina ku bu pikenas ki bu ta fla, Oh, mi N ten pikena bunita. Abo ten pikena bunita ou ten so pikena putas, bu ten so pikenas i non presta, ta rastada, ei, rastada munti, sei rastadas. E kila ki é bu pikena, man. Bo é buru, bo é palerma. Bakan di merda, bo ten kompara ku Phil G man. Dja nhos djunta, dja nhos blokia Instagram, dja nhos dja nhos entra na nha konta na kuza, nhos nhos fika ku el, nhos fika ku el, nhos intxi, nhos metel dentu ku Instagram, nhos metel dentu ku. N ten 40 e tal mil sigidor na Instagram sen ta fazi live, pamodi? Pamodi N ten valor, algen ta sigin. Palerma di merda, dja nhos panha, dja nhos panha, ka nhu ka txoman, ka nhu ka txoman, favor. Ka txoma-m. Ka txoma-m. Ka txoma-m mo gosi N sta na live meste da seba di sel kaba N ta ben entra na storia di Salamita ku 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 Jocelina. Nhos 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 xeia mininu nhos xeia. Nhos xeia kel live li pamodi el fla ma el sta ta ben kaba ma el sta ta ben faze live pa el ben kaba-m ku audiensia. Mi N ka mi N ka ta vive di audiensia mi N ta vive di grana. N ta vive di so di nha trabadju Ah, ami N ta faze grana Mi nha fidju más pinóti N fla nhos é Jefferson el ten 25 anu Ka se mai bunitona, se mai idukada Oli, N perde un mudjer ki ki pa oji talvês N ka sabe si N ta atxa un midjór ki kel-la Nhos ntende? Ah, idukada, séria, konportada Ma N perde-l, bu sabe kuzê ki pô-m perde-l? Imigrason Sa ta intende? Imigrason é fudidu. N ta intende kel situason la. Ha? É mãe di Jeff. Un minina ki N perde ki te oji N xinti kel sentimentu pamodi imigrason. Nhos sa ta intende? Mudjer bunita e di txada Seba, bu konxe-l, bu odja-l ta kria, bo ta kria bu odja-l pikena más bunita ki tinha la na txada e di meu, foi di meu, ok? Mãe di nha rapazinhu, nhos kre mo ki nha rapazinhu é bazofu? Se mãe kredu, não falaremos. Ah, é úniku sentimentu ki N ten, ki N dana, ki fika, é kel mi, é kel Eleni. Mas ningen. Sa ntende? É úniku, du restu ninhun. Ah, é úniku ki, é úniku ki ta mostraba mê ma bu ta má fidji. Ah, ma prontu, imigrason, N sei stória di imigrason ma ki fetu, né? Óki nu ben ki nu kumesa faze nos vida, nu ta, nu ta perde kel Kel ritmu, kel konsiénsia, tudu kuza ta ta straga. Ô nau? Imigrason ta straga algen, kel-la nu sabe. Má é un mudjer, mãi di nha rapazinhu Jeff é un mudjer ki mi nu dana, nu kaba, mas fika fika kel sentimentu. Sa ntende? Dja bu ranja tudu kel mudjer ki bu ka trefas, ki bu ranja, ninhun ka ta txiga na si karkanhada. Dja bu obi? Palerma di seba, palerma di merda, abo é kenha? Pora, bunita, mudjer bunita bai ti fil txiga, ti fil dji txiga para mo. Hum? Abo ta fla algen ta invejau? Pora, dja fil dji ka nporta li bu ta fla ma nta invejau, man. Hum? Nta invejau? Leni é linda moda kel fotu ki nhos sa ta oia pa tras la, minis. Kada nhas fotografia, kada nhas post ten un signifikadu. Nhos ta intende? Hã? Se ba txeka kel fotu la pa tras, nha entrada la bu odja asin. É sin ki mãe di Jeff. E bo obi? Palerma. Buru. Bakan, bu ta fika li prigisozu, ka ta trabadja, ta spera so pa show. Garganta dja subi, dja kumesa subi garganta mininu. Tudu es tempu li es staba abafadu, ze, dinheru bai so pa dinheru bai so pa kela, ze, dja ben, dja ben, dja ben. Rapazis dja ben pa N faze dinheru, dja dja atxa dja ma dja ma dja sta ol seti, ma dja goi dja kume briu, forsa, mural dja kumensa dal. Seba, obi, kel inda é ka nada, bu ta ben ta dau ku dinheru na rostu inda muntu mas txeu. Inda bu ta ganha tudu kel dinheru la, bu ta toma tudu kel bu parseru kel dinheru la, inda N ta dau ku dinheru na rostu inda. Dja bu obi, fia da puta. Kara do kuza, bu kema bu kema boi, bu kema ku sta. Bu ke mo ku sta kre bu ka rapara mo du ka frani ah pora bai riku N trau N trau print propi N fazi propi pa N mostrau N ka ten medu bo no ben mexi ku mi bu ta odja undi ku ta npara ah ben mexi ku mi N lijitima difeza N ta kaba ku bo Mi N ka nporta si N ba kadia ami N ba kadia mi N sta ami N sabi mo ki mo ki kadia é N sabi mo ki N ta konvivi na kadia N ta pasa nha vida trankuilu na kadia. Ok i nen ka ta dura na kadia txeu tenpu pamodi dja N stevi la N sabi kuze ki é kadia Hum algen ki Deus senpri ta sta ku el memu dentu kadia é alegri N pasa alegria dentu kadia tudu algen na na ora di sai di 34 dia kantu fladu fil dji ka nporta kantu txomadu nha nomi fil baxu fla el el fla é nho ruma pamodi nho sa ta ba kaza. Malta sturrendu karia fidji, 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 fidji Nzendeni, so ka bu skesi di nos fidji Nzendeni, Palerma di merda Abo konxi vida, bo bu sta li moda kes katxor Mo kes katxor siganu ki ta sta pa li ta fareja Ta fareja, you know, farinha pa bu poi na naris Ok, bon, nhos, ka nhos atxa ma pa el dja sta bon minis El é un merda. Nhos odja, tudu algen ki ta sigi-l é kes algen ki el pidi ajuda. Kantu ajuda na kantu algen, ka ningen txoma-m, ka ningen kuza. Nhos spera dipôs di vídiu, ok? Nhos odja, minis, el pidi ajuda. Nhos subi kel vídiu, nhos xeia, minis, pamodi nu sta ben entra na téma fudidu própi. Hã? Se ba el dja N da-l kantu ki dja N da-l kantu xeke mati ma e ka e ka ta risponde e ka ta nada ker dizer dinhe dja dja kumesa odja dinheru dja kumesa ten mural se ba obi ami é más riku ki tudu bu familia djuntadu dja bu obi dja N da-u el go bu sta ba fla oh mi N ta mora na kaza di nha irmon kel-li kel-la. Obi, ami, publikamenti, obi, odja nha kara, Seba, ami é más riku ki tudu bu rasa djuntadu, kes di Fogu, kes di Merka, kes di Praia, kes di tudu, N ten dinheru más ki nhos moku. Dja bu ntende? Mora bu sta odja fil di li, kei? Minis, i si brinkadu go N ten paga go un mudjer 150 mil dola? Ma verdadi, ka mintira no, so pa sugura un mininu 9 mes. Pamodi? N sai pamodi. Na storia di kel dos fidju matxu di meu, dja ovi brigas, dja ovi geras, es ka ka ta dexaba mi nen suguraba kel mininus. N ta koreba, N ta baba tras tras di kes mininus, es ta es ka ta dexaba mi minis. Nton, kel-li tudu N fika ku el na menti. N ben ranja Jeff, dja N splika nhos ma é un mininu, N ranja ku se mai, é un mudjer ki nu dana inda fika kel sentimentu ki punu sipara propi é imigrason minis. Ma oji, si kre, N ka ranja mudjer mas. Ma mesti un mudjer pa N paga 150 mil dóla, ma sériu, pa Deus na séu, verdadi, nen se pa jera pa jera un mininu, pa jera nha sperma pa 9 mes, moda Cristiano Ronaldo fazeba pa jera si pa si nhos da-m fala, nha númeru é 4 4 2 5 3 6 1, nha númeru real, N ta da, N ta paga so pa jera-m kel un mininu, nhos se pa kuzé? Pa ki N sta móre pa N kria kel mininu ki mi nunka N kria mininu. Nunka N kria mininu. Pa N kria-l antis di móre. Pa N skrebe tudu kuza ki N ten, má tudu kuza ki N ten pa kel mininu. Si parse algen ki ta ki ta asumi ki ta asumi kel responsabilidadi la di jera-m nha spérma pa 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 150 mil dóla N ta da-l. Pa N pode da kel mininu tudu kuza, pa Stadu, pa Guvérnu di Mérka ka fika ku nada ki é di meu. Dja nhos sa ta intende kuzê N sa fla nhos? Má ka mintira nau, verdadi ki N sa fla nhos. Agó, si kazu parse un amor, móda ki N ta fla, N sta prokura dun kriola ki nunka vive ilusãu. Yeah, si tene, ómi N sufri txeu. N ka kre trabadja pa otu makaku ben kume no. Sa ta intendi? No. N kre tudu nha isforsu ki mi N ten dignamenti pa un algen toma konta. Pa dia ki móre pa kel algen, pa instrui kel algen, pa kel algen sabe pa ka pa ka distrui kel bens. N sa ta intende sa N ta fla nhos, ma verdadi ki N sa fla nhos pa Deus no séu. Hã? Si parse kel kel mudjer memu ki kre fidju di vera, di vera, di vera, kel fidju di sel N ta sina tudu enkuantu. Tudu enkuantu N ta sina pa kel mininu. Tanbe otu kuza, Mora ki N fla nhos, ami palku, N ta subi palku o ki N kre. Kes midjor palku ki N kre N ta subi. N ta subi. Se basta fla 9000 dola. Nhos ka odja-m N konta 9000 dola pa un klot, pa kel klot? Ha? Ami N ka ta ku dinheru seu, ami dinheru ki N ten é sufisienti pa N vivi ti mori. N ta trabadja pamodi nha kabe, nha menti é trabadju ki kre, pamodi N ka bandidu, mo seba, fia da puta. Sa ta intendi? Ha? Ami N ta kualifika siguransa pa un mudjer. Seba na undi ki ta kualifika siguransa pa un mudjer pa dia ki xou parsi, modi pa e fika sta tudu seba. No sabi ma seba o ke tene dinheru ma e ta mostra kes mé. Tudu es tempu li nhos oja el ta mostra dinheru, sta tudu kebradu. Sa ta speraba kel oportunidadi li pa e torna ben. N ten dinheru, N ten dinheru! Ka e kumesa fla ma e ta kunpra BMW. Se ba, ba pa merda ku bu BMW ki bu kunpra i tudu. Ami, antis di bu kunpra BMW, ami nha N ten Mercedes pa kanta anu, pamodi nha patron kaba go pa un palavra di sol N kunpra un Mercedes pa el, ki é kel ki oji nhos odja mostra nhos. Sa ntende? Ya. É sin tanbe ki otu mudjer ta ben na nha vida, é sin tanbe ki N ta faze. É sin ki N ta faze. Mi N ka tene mudjer pamodi mi ki ka kre, seba, fia da puta. Ok? Aja N ten mudjer di kualidadi, nãu di kuantidadi, moda bo, bu ta sta na meiu di txeradera di kokainas. Konxe-u ben? Dja N odja-u ben ô bu ka odja? Hã? Sim ô nau, minis? Agó nu ben entra agó na tema agó di Jocelyn. Minis, Jocelyn simplismenti N adisiona-l na kazu di Salamita. É un pasadu ki na diskuti kel tema, é ka primera vez ki N sa ta pusta ki N sa ta pusta-l nau, é ka primeru bes nau, é primeru bes minis, minis xa-m poi nhos un múzika nhos xeia li pamodi kel-li ta rebenta gosi li. Nhos xea kel video li minis. Nhos xea kel live li favor. Xa mi npoi nhos un musica li pamodi N sabi ma inimigo é txeu ma mi nka sa importa ku inimigo nau. Nhos xea kel video li mi. Nhos xea kel live li minis. Nhos xea. Nhos xea kel ki nhos puder nhos xea minis. Nhos xea pa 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 ben rabenta konversa gosi li. Ki ki konversa mas speradu. Konversa más di susésu. Kel-li se ba mostra-l sô ma el é un katxor di rua ta sta pa li ta fara ta fara bandidéza e bandidus djuntu ku el ki ki el se koléga é bandidus ami ku bandidas ami N ka se koléga tudu algen ki asosia ku se ba é bandidus ku bandidas más nada mi N ka koléga di bandidus ami é koléga di algen dretu mi é kolégas di algen dretu. Ah, otu ta fla, Fidji, abo é famozu, bu ka pode sta na kel. Nau, ka pode modi, mo. Mi N fla, Nho, mi é responsável di nhas atu. Ami óra ki N kre kanta pa fãs di meu, mi fãs di meu ka ta nega-m. N ten serteza. Pode, ka bo ki sa ta ba invisti dinheru na Fidji pa bu leba pa pô na palku pa kanta pa fãs ba odja, nau. Ami mi ki ta ranja jenti, ah, jenti, ben li, meste faze xou na kel palku la, na kel kaza la. É kantu ki ta kusta faze orsamentu. Ali, toma. Ok, da, da, ka da, ka da, ki inporta-m? Ha? Da, da, si ka da, N ka ta txora. Pamodi N tene-l avontadi. Bo, algen ó ki tene dinheru avontadi, ó ki perde, é ka nporta. Mi é di algen, N perde 9000 dóla, N ba kasinu nun brinkadera, N perde 9000 dóla. Hum, ai ai, N sa djobe-m si, ah, N sa goza nha vida. N ba divirti, N staba nha, nha. Nha stresadu, N ba divirti. N txiga N perde mi 9000 dóla, minis. 9000 dóla! N ka nporta, N ka liga. Kuzê ki é 9000 dóla? 9000 dóla na mi é merda. Nhos ta ntende? Má se el kredu, djobe la. Hã? Ku bazofaria ku tudu. Nhos obi la. Pora, fidju di mi, fidju di minis, ami N dura ta trabadja, ami N ten grana, N ten dinheru. Ami N ka seba. Mi o ki N da-l ku dinheru na rostu, i pa N da-l ku dinheru na rostu. I se brinka, ora ke faze, nhos obi mesmu ki N ta fla nhos, ora ke faze kel dinheru, e pode djunta kes dinheru sima sta, ka meste nen parti kel dinheru ki Sol sa ta da na kel noti, e pode ben, e ben, e ben mostra li pa N da-l ku el na, pa N da-l ku mas ki kel na rostu, pa N da pa N kaba ku el dun bes. Nen ka so el, pa N kaba ku el, ku fons, ku merda, ku tudu merda, pa N da-s ku el na rostu. Nhos sa ta intende? Ah, mi nka kolega Seba, Seba, bo é ka nha kolega, mo nen bo djuntadu ku tudu bu familia, mos. N ten dinheru mas ki tudu bu rasa, mos. Dexa di sena, mos. Ah, a tempu li, nha rapazinhu fla, Papá, i Seba é bon gaju, ma i ki tal Seba, si bu djunta ku Seba asin, papá, bu nu sta fazi kes big show, kes big, big propi. N fla-l, ok, fala ku el. Si admiti. Era antis di kel muntu géra. Dja N kumesa géra, ma na altura ki nu kumesa pô pas. Ah, hum. E, e nha rapazinhu fala ku el, ba fala ku el, e fla nha rapazinhu e ta pensa. E tantu besta buru, ah, e, e dja ne ka nha rapazinhu fala, N fla, N fla sin, N fla nha rapazinhu, nha rapazinhu, moni, kuzê ki el fla-u? Nah, papá, mi e ka da-m, e ka da-m risposta, e fla-m e ta da-m nha risposta, ma e fika e ka da-m risposta. N sa ta lansa el ma na kel big show, na kel big show, pamodi, klaru, e ten uns fans ki ta sigi-l, mas ki ta faze kabesa. Nton, N kre aproveitaba kel fans ki ta sigi, ki ta sigi-l, ki ta faze-l kabesa. Ah, ago envês di el ki ta el ki ta i konsumi sangi di kada artista, N fala, ok, N ta djunta ku bo, nha rapazinhu propi ki fala. Nhos pergunta Jeff, ta fla nhos si fala ku el o ka fala ku el. Ah, ok, nu ta trazeba kes maior artista di mundu, nu ta trazeba, nu ta trazeba. N sabe ma N ta pode trazeba es. N sabe ma N ta pode trazeba es. I komu el ten boka sabi, ten boka sabi, e ka ta fika so na kel mundu li nau. N ta trazeba ki tudu mundu ta odjaba, N ta trazeba tanbe ki kriolu kabuverdianus tanbe ta ta djuntaba ta odjaba kuze ki Fildji ta fazeba. Bakan di merda, burru, burru ka ten dos igual, armadu en spertu, ma studa na direitu, studa direitu, bo ba studa txera droga, porra. Bo studa, kuze ki studa? Buron di non se ke. Mininu, nu se, nu se mas pa onde ke nu ta subi pa nu entra go na kel tema go ki sta ben rabenta go. Ki sta ben rabenta, ki sta ta fladu fidji bu ka divia faze keli, bu ka divia faze keli, bu ka divia faze kela. Kel storia ki sta ben rabenta. Nho se, mininu, nho seia, nho se, mininu, nho seia. Nhos xeia minis, nhos xeia mas. Nhos xeia minis. Ok. Minis, kenha ki é rainha di Instagram? Nhos skrebe la, Salamita. Dja es djunta dja es blokia-l pa un simana. Salamita. Minis, Salamita ka faze nada di eradu moda Jocelyn. Pamodi ki N sta, pamodi ki N ta apoia Salamita? Pamodi sin ki tudu novidadi sta ta faze. I Salamita é un artista tanbe, é un artista di dansa, é un artista di se komédia, é un artista di se live, é ka so Seba nau. É ka só kel otu mos Juzé nau. Salamita é igual ku es tudu, ma só ki Salimita gosi nes mumentu é Salamita ki é top di live di Instagram. Ka ten ningen mas ki ta faze live moda el, du jeitu di forma ki el é prosedi, du jeitu ki el é faze. Ah, nhos lenbra ben ma Salamita da algen ladu. Salamita é ka da algen frenti. E badja ma e da algen ladu di kamra. Abo ka ta bisti fiu dental? Abo ku bisti fiu dental bu ta parsi kadera tudu xeiu? Ha? Bu ta parsi frenti tudu xeiu? E un linha o no? Fiu dental. Ha? Nton, e tantu faz, e da ladu. Dipôs e pega se kueka e kuza e labanta. Dipôs gó e rizolvi na tra e pô na kabesa e faze filmi. Ma e ka mostra se frenti, e mostra? Nhos ten algun vídiu ki ta prova ma e mostra se frenti? Hum? Salamita faze un arti. Ami si kre nhos koba-m pamodi N apusta, N apusta, N ta kontinua ta apusta. Salamita e rainha di Instagrama gosi. El ki ta manda. Ô nhos krê ô nhos ka krê, el ki ta manda. Na mundu di oji ki nu sta vive, é audiénsia é ki sta ta manda, é views ki sta ta manda. É ka sin ki nhos toma-l? É ka sin ki nhos ta fla? Si krê un algen ten un bon trabadju, si el ka ten kel view ki un algen ki ten ki ten trabadju moda merda, basta el ten view más. Kel é ka ningen, má é el ki ta fladu, Oh, el ki é bon. É ka sin na nhos mundu, na nhos pensamentu é sin ki sta. Nton, si é sin ki sta, nhos ten ki ta ruspeta Salamita. Salamita gósi ka ten Seba na live, gósi ka ten Juzé, gósi ka ten Fildji, gósi ka ten Palu, ka ten Pedru, ka ten Manel. Nhos sa ta intende? É Salamita ki sa ta manda. Di forma ki uza se korpu e ka nada ku ningen. Nos e so burus. E ka mostra se vagina moda moda minina ki adisiona se poster ah ki djes ba blokian dun bes djes djunta djes blokian ah ma bai nhos obi li oh se ba mi nka mesti instagrama nhos nhos ba meti instagrama dentu nhos kadera nhos obi ami so fans ki nten na facebook é sufisienti é sufisienti pa nsta filis nhos obi. Ago nhos fika ku kel konta la nen ka nhos kuza nau nhos fika ku el nhos dirubal 43 mil i tal i i sigidoris nhos dirubal nhos pudi rubal nka mestel nka inporta ku el agora nta inporta ku nha facebook pamodi ami nasi na facebook e na facebook ku nkumensa buru buru mi buru na facebook ma nbai te ki n'atualiza ki bira velhu di moda moda ta fla ah bedju ami é bedju ma inda nsa ta kaba N ta da garantia a un mudjer. Abo go, abo garantia kuzé? Kuzé bu ta da garantia? Bo nau ka ten nada di garantia. Hum? Joselina faze pior minis. Joselina panha nhos odja, e faze kela pa e ganha fama, pa e ganha views. Pamodi na altura e staba na dikadensia ku men's bro, ku broda music. El dja e ka sta ta parseba mas. E disidi e fla, Xa-m faze igual, nton es ta parse o ka ta parse igual. E faze kela ki ben fika ta mandadu boka me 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 rakiadu. Rakiadu modi? Mi pamodi ki nunka N ten gana pa algen rakia nha facebook li pa N odja pa N odja si algen ta konsigi rakia-m. N ta paga-l propi. N ta fla, Ya, bai spertu di intelijensia pa rakia-m. Mi ki é buru, mi ki é un buru di Facebook, mi ki é un buru di tekinolojia, N sta fartu di ta fla ma mi N ka spertu modi juventudi di oji na tekinolojia. Nho ben raken pa nhos tra un fotu di meu di dentu del pa nhos ba mostra. E faze-l pa e ganha fama, e faze-l pa e mostra broda musica ma e ta subi sen ki sen es pamodi redi musica radial, radial di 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 kontratu, radial. Nton i faze kela, i o o mo, fil di, mo, e fil di ki sta li ta fala, mo, e ku fil di, ha? Nton i kuzé mas ki mostra go tudu kuza inda ta da se palmada, inda ta da se punheta, ta da se palmada, ta faze, ta kontise, tudu mundu, hi, hi, kuza go é bunitu go, kuza go é bunitu, pura ave maria, kuza é bunitu. Fil di ta fla kela ka pudia serba, fil di, kala bu boka, bo é trevidu, bo é keli, bu ka ten ki pusta, korpu é di sel, ha? Bo é kuzé ku bo? Ta insulta-m, ta insulta-m pamodi N daba, N flaba na live ma kel-la mi é ka un kuza dretu, inda más pa un artista. Ma na entantu, tudu mundu apoia. Nhos odja, tudu algen apoia-l, e fika más famoza, inda e ba ganha Grammy, e ba ganha disku, e ba ganha Grammy na CVMA komu midjor, midjor intérprete femininu. Nton, ku tudu merda ke faze, ago mi nsta xintadu ta spera, ta spera i, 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 ta spera i pa mi, pa tudu nha rikeza ka dadu pa bari moku. Tudu nha rikeza é muzika ki ka ta sonbradu. Ki muzika ki ta sonbra tudu nha rikeza? Ka ten ninhun. N sta fla pamodi é mi ki pô dinheru. É mi ki skrebe-l, é mi ki faze-l, é mi ki promotor, é mi ki é promotor, é mi ki é editor, mi ki é tudu kuza. Nton, N ten pur obrigason di fala pa nha tudu nha rikeza. Nunka N fala es tenpu li, má oji gosi N sta fala. Seba, Nun artista inda ki bu traze Merka inda ka moda ka kanta múzika ki tudu nha rikeza, sima tudu nha rikeza. Kal fidju di ki é patron, bosa. N ta sonbra-u kanta sonbra tudu bus artista. Ninhun di kes bus artista ki bu traze la ka ta konpara ku Fidji, man. Credo, nem pa buniteza, nem pa música, nem pa voz, nem pa talento, nem pa nada. Dja bu obi palerma di merda, burro di merda, filha da puta. Ok, seba. Hum? Nton, Jocelyn ganha, djudadu, ha? Desviadu kel atenson di públiku, pa e públiku ka, ka toma atenson, kuzé ki pasa ku dexa di pasa. Ma mi N ka burro. Ami nos nu sta dentu di un mesmu mundu. N riklama kel situason la, ma fladu mi ki é ingnoranti, mi ki é buru. Nton pamodi ki Salamita go ntrega nhos so ladu, so ladu, ta badja so ladu, e ka ntrega frenti? Ha? Pamodi ki nhos ta ben julga-l? Ka ten kabesa bon, ka ten kabesa prontu, e meste ba koma, e meste ba psikatria, e meste ba kila. Nau, Salimita, Salamita sta prontu di saúdi. Salamita é un artista. E pensa e faze-l. E ka sta dodu no. Dja nhos ta intende kuzê ki N ta fla nhos? Salamita ken ki krê apoia-l, apoia-l, ken ki krê apoia-l, ka manda bóka, fika kaladu. Pamodi el e mundu di internet, mundu di arti, entertainment, é mundu ki ta iziji konpitison. Salamita faze un ntende se situason, e faze un kuza pa konpitison pa e ganha se views, pamodi tudu algen ki sta fazeba live ha quer dizer porque tudu kuza ten si momentu nada é ka pa sempri salamita gentis tudu ta goza ku el pamodi e ka ten views e ka ten e ka tene audiensia e e studa e deta noti e studa komu ke ta ganha se audiensia e konsigi ki oji el é rainha di instagram es ten el blokiadu ma salamita es ta disblokiau. Ku fé na Deus es ta disblokiau. Ha? Nau, mi N ka meste manda salamita tremileru nau. Ami, ami, nau, kel-li ka si nau. Ami tremileru N da, nha korason é ki da tremileru. N ka da pa N odja kalsinha di ningen nau. N ka da kalson, N ka da tremileru pa N pa N odja kalsinha di ningen. N da tremileru korason ki da, pamodi tinha proposta pa nha korason. Palermas di merda, burus di merda, spesialmenti seba ki pon na mundu di 3000 eru pamodi so pa odja kalsinha. Ok? Ami nka ten nada ver imusional ku ku salamita. Nhos intendi ben. Nada imusional ku salamita, mas sim dal se razon. Nen seba, nen José Nen otu nen otu. Private numero ka meste nen txoma pa live ka sta kai no. Nhos entendi? Salamita é pessoa dretu, e ten se temperamentu. Ora ki nhos fazel trosa o ki nhos insultal, el é humanu, el é algen sima un kualker di nos. Nton e ta ta dezafoga di kel manera. Salamita bu ten nha apoiu sempri. Fidju ka nporta ta dau apoiu sempri seja na situason ki bu sta non pur imusionalmenti no purki mi imusionalmenti N ten otus skolhas N ten otu stilu di skolhas mas na bu vida prufisional di manera modi ki bu fazi ki bu dexa di fazi kontinua bu ten nha apoiu ok si Joselina fazi tudu kela pior di ki bo. E difendedu, e djudadu, inda e ritribuidu prémiu ke ka mereseba, ok? I bo sta ben julgau? Nau. Forsa, forsa Salamita. Ora ke es blokiau, kontinua na bu live. Agora ma mudera un bokadinhu so, ma bo ki sa ta manda pa es ka torna blokiau. Pamodi invejozu ki ta txoma algen invejozu é seba seba kel otu ka meste limia si nomi pamodi sinon nu ta ben fazel mas publisidadi purki el ka ta fazen publisidadi no es. Sa ntende? Es ki é invejozu. Es ki ta txomau di invejozu ki ta txomanu di invejozu. Es ki é invejozu ami seba ka ten seba ka ten komu ka ten kau di txoma invejozu si mi é más bunitu ki el odja tinha dinti na boka el surizu el seba el seba ba konpu denti bai ó ku ganha kel dinheru li ki rapazis sa ta ben dau sangi pa pou bolsu na bu dinheru na bu bolsu ba ranja denti go bu mostra go ma dja bu ranja abo ka lembra ma mi bu fla mi ta trosan di nha denti pamodi ma nka tene denti na boka dja li surizu bunitu o no filha da puta e grana ki ta manda e dinheru ki ta manda ha. Minis, N sta studiu. Daisy, Abo é un drogada moda Seba! Pur isu ku ta fla ma N ka tene letra. Seba tene letra. Seba tene letra pa kunpra kokaina pa nhos ba xinta na mesa pa nhos da nhos txeru. É kel-la ke letra ki, ki, é kel-la ke letra ki N ka tene nau. Abo N ta, N ta txekau senpri, kel Daisy la. Daisy, N ta txekau senpri. Ka bu pensa ma N ka ta txekau nau. Ha? Entende? Mas un palerma ta fla ma denti seba ma sta bon, ma sta dretu si. Ha? Bu kre ofenden? Klaru ki bo abo abo su ta sta segu, abo su ta sta txerada sima seba ha djuntu ha abo bu ta odja si seba ten diferensa? Bo ta sta bo ta sta drogada, bo ta sta nu ar, bo abo ta sta nu ar bu ta konsigi odja difeitu ki seba teni? Parse ma su sta normal na bu perfeitu ki bu odja se ba ku kel denti sin propi parse ta da ki oki raganha boka pe ri ku bo parse mo ta da bu ta dizorienta un bes parse dja bu ta fla se ba se ba na nos e fixi go nos e amigu ma nen bu ka ta fla razon parse mo ta dispista mo ta ranka mo ta bai ma mo ku ta fla mo ku ten bu ten kudi pa se ba pamodi abo ta sta drogadu djuntu ku se ba bu ka ta odja difeitu bu ka ta odja bu ka ta odja nada. Hum? Ou não? Agora, kenha ki kre gosta di mi, gosta di mi, ken ka kre gosta di mi, jima fu. Ken ki kre gosta di mi, gosta di mi sima mi é, ken ki ka kre gosta di mi, jima fu. Nhos ba trata nhos vida, nhos ba trata nhos kalsinha, nhos ba trata nhos trus, nhos ba trata nhos duensa ki nhos sta tudu duenti. Ha? Ha? Otus nhos ba dizintoxa, nhos ba lugar di dizintoxason. Ha? É kel-la ki nhos ten ki ta faze. Fidju di ka nporta ka nhos kolega, dja N torna fla nhos. Fidju di ka nporta nhos bosa, nhos sonbra. Fidju di ka nporta ta faze ta disfaze. Fidju di ka nporta si ka, istu é, fidju di ka nporta si algen ben ki N ka kre di el pô-l dentu boka pa N da-l brau. Nha grana ta rezolveu bu prubléma. Ta rezolve fil di se prublema. Nhos dexa di mete ku fil di, fil di dja N fla nhos, fil di ka nhos kolega. Si nhos trata fil di, nhos ten rekunpensa di bon tratamentu. Má si nhos trata fil di mariadu, nhos ta sufri konsikuensia. Nhos ta sufri konsikuensia. Ami N ka ten konta. Ami N ka ten konta. Nson N sta fla nhos. N sa ta intende? Se ba, djobe-m, N sa ta djobe-m dentu nha rostu li, mi N ka drogadu no, fia da puta. N sabe ma bu sta li ta spreta, pamodi dja N odja-u ta spreta. Fala! Fala algun kuza, fia da puta! Djobe li! Djobe dentu nha rostu li ma N ka algen drogadu. Ami é omi trabaiador, omi dikiridor, omi ki ta ki ta kuza siguransa pa un mudjer. Sa ntende? Pa un família. Pena, prontu, nha azar, N ka tive ku oportunidadi, ma nunka N fui bandidu, skolha faze li, faze li, faze li, no. Sa ntende? Palerma di merda. Dja nhos fika ta sabe pamodi N adisiona Jocelyn, ma N ka adisional purke ela era sentru di atenson, no. É un izénplu. N adisional komu un izénplu di un pasadu ki nhos sa ta julga Salamita. Salamita ka mostra vajina. Salamita ka mostra braku di kadera. Salamita sinplismenti da públiku ladu. E da públiku ladu. E foi un artista. E foi un artista konsentradu. E ka da se frenti. E da ladu. Ladu, nhos ta bisti fiu dental. Ladu senpri ten vizon. Ok? Burros di merda, palermas di merda, atrevidas di merda, atrevidos di merda. Hã? Kes ki son, minis, nhos lembra ben ma N ta fala pa kes ki son. N ka ta ofende fãs di meu. N ta ofende kes palhasu fãs di Seba, sigidoris di Seba, ki ta manda boka. Ô sigidoris di kel otu ladu, ki N ka meste faze-l publison, el dja sabe kenha, minis dja sabe, dja ka sabe kenha. Ouvi un minina li na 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 nha na na komentariu ta manda-m boka ah ma mi di manera ki N ta fala ma sima ki N ten siumi di Seba ah ma mi N ten siumi di Seba mo Seba ki dja intxi-m na na youtube Seba ku kel otu madafoki dja es ka intxi-m na youtube Nhos ta bai na youtube nhos ta odja tantu pajina ki fidju di mi nta fala mi nka ta fala ma mi te oji nka po nada di konversa di live na youtube nhos odja-m poi algun dia ma es e primeru es ta kapta es ta kapta logu es ta poi kes negativu logu es ta poi es ta fazi es ta poi se pamodi ma es ka ganha es ka es es malandru es ka ganha na vida di youtube es ka ganha na vida di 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 views pur isu ki se ba ta sa ta koba pa odja si ta konsigi i djunta mas mas audiênsia. pa da-l views pa odja si el ta ganha pamodi é mufinu pamodi é prigisozu sa ntende ma e no es ka ta sirbi pa nada pamodi el e ganha ku mon bai lugar di kunpra farinha sa ntende kuzê farinha ta gasta dinheru nisu farinha ta fali algen hum. Sa ntende kila ki é vida di seba. Agora minis mi nta pidi nhos, nhos apoia Salamita. Nhos apoia Salamita. Salamita é um artista di live. É da minis ladu, é da no, é danu nos tudu ladu nu doda, nu ka nem imajina kel ladu ke danu. E ladu ke danu, minina, é ka danu se pitada moda Jocelina ki da se pitada klaru sim. Ah! Nhos pô na kabésa, minis. Nhos, nhos apoia Salamita. Sima mi N ta apoia-l, nhos apoia. El é un artista di live. Gósi el ki sta manda. Nu djuda-l. Nu djuda-l, el meste apoiu di nos. E ka foi mal edukada, mal ruspetada na live não. E dansa, e toma se banhu, ma e ntrega kuza ki ntrega ladu. Bo dja nhos odja pitada? Nhos fla-m algun di nho la. Nhos odja pitada di Salamita? Nhos ka odja. Nhos ka odja. Nton modi? Salamita el ki é bossa di Instagram gosi. Ka ten ningen ki ta faze live ki ta ten un un minina ki faze un live primeru dia 4360 algen da spantan fla uau salamita hum e torna faze sugundu dia 5760 algen na instagram ki redi difisil uau salamita brrr e torna kumensa mas un live staba algen na live e kumensa live tudu algen ta kore pa salamita es dal tra. Es blokia-l na mil i tal algen. Es djunta, es es dinunsia-l kel óra. Es korta-l na mil i tal algen dja dja staba na se live, es da-l live baxu, es da-l un simana di kastigu. Pora! É ka gentis di Instagram, é komunidadi. Komunidadi é kenha? É kel palhasu di Seba, kel filha da puta, ki N ka ten medu bo Seba. I ku kel otu kamaradajen di kel otu ki ta faze tanbe na Instagram, ha? Dja djunta dja blokia-l. Pamodi? Pamodi ki nhos blokia-l? Pamodi se ser artista di live? Eh! Kantu, kantu gentis Europa, nhos ka ta odja mininas di Europa modi ki ta faze live? Nhos ka ta odja brasileru modi ta fai live? Se la mi dja odjau, dja odja bu rostu la, bo bu rostu e rostu ki sta kuazi ta panha overdose man. Dja obi se la, kusa ki N ta fala verdadi, tudu ki N fla li sin verdadi se la, bo ka nha kolega, bai bu djunta tudu kes dinheru, tudu kes dinheru, bu fla e 200 e 2000 algen, É 100 é 100 dóla kada algen. Djunta tudu kes 200 algen é é é kantu? É 200 mil dóla ki nhos ta faze pa nhos tudu djuntadu ô ki nhos paga dispéza? Ben ku el li, ben ku el li N da-u ku más txeu inda na róstu, fia da puta. Ok? Nhu ntende? Mininus, nu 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 djunta nu djuda Salamita, ok? Salamita spetakular, el sta manda na redi sosial gosi. Ha? É kara di seba, é kara di seba, é rostu seba. Nhu ntende? Nhos da Salamita apoiu. Nhos da Salamita apoiu, mininus. Ok minis, minis N sta studu N sta ben pamo N sta ben rebenta mas un bomba go so ken ki podi ki ta fazi kes bomba la so ken ki Deus da ami N ka artista kunpradu minis ami artista fetu desdi bariga di nha mãe ki nasi N skrebedu fildjia bo é artista so ki mi go komu Deus dam otus oportunidadis N ka ta liga mundu di artista. Ma nha stória, klaru, ami é bon ô no? Ten algun múzika ki ta sonbra tudu nha rikéza? Isu é xanpô li própi, pa nhos fla-l si, pa nhos ba ta skrebe li. Pa nhos ba ta skrebe li, minis. Nhos oja li. Scrooge was the grumpiest man in town until a Peloton Nhos bai na YouTube, nhos ba vibra. Nhos bai na YouTube, nhos ba vibra. Ki son ki ta kubri kel son li es anu, minis? Minis, mi N ten ki riprizenta nha son, pamodi mi N ka ten mi N ka ten produtor, ami N ka ten manager, ami N ka ten ningen, purki tudu ta sai di nha. Nton é mi ki ten ki fala pa el i pa públiku korisponde pa fidju di ka nporta ô nau. N ten razon N ka ten? Korason! Korason la pegadu si N ten razon N ka ten? Ten ki fala pa nha múzika. Si N ka fala pa nha múzika, ken ki ta fala pa el? É públiku ki ta fala. Má óki N xinti algen ta krê tenta da-m kel bauaxi pa N kai, N ta labanta, N ta pâpia ku tudu mural. Ki múzika? Es anu 2021. Ki ta sombra kel tudu nha rikeza li. N sabe mutu minis. 2021 N sa ta fala komu si fosi mi é un manager di un artista. Ami é manager di nha kabesa. Ami é promotor di nha kabesa. Hum. I mi é ki sa faze show pa nha kabesa. Mi so N ta fala ku ajenti, N ta dikiri ajenti pa trata-m tudu muvimentu, mas dinheru é fil di pa N pode kanta undi ki mi N kre. Na anu ki ta entra li sin, fil di sa rabenta, mas é frutu di 2021. Sa ben sai kel 3000 eru tanbe? Ha? Nhos gosta o no? Hum? Sa ben sai tudu pagu minis. Sa ben sai tudu pagu. E kel-la go ki sta ben rabenta. Kel-li múzika di anu 2021 é Deus da é kel un na tudu anu é un múzika só só ki Deus da el adiantadu e ka dexa-m e ka dexa ben odjadu na na fin di anu nau e odjadu antisipadu tene tudu algen ku ku fadiga otu otu dja tra un dja tra dos dja tra tres dja tudu fadigadu pois es ta pa ka ta pasa pamodi kel un li ki Deus riska e kel un li ki Deus aponta kel letra kel melodia Kel aranjamentu, kel vídiu ka mata go. Ah minis, ma kel vídiu é dinheru ki kusta. Ma Deus da-m koraji, da-m tudu kel-li, da-m forsa, da-m tudu kel-li ki é pa N pode manti. Ah, pamodi el fla, no, kel-li ki é múzika di di 2021, ka ten más ninhun. Nhos fla, verdadi ô mintira minis? Nhos gosta? Nhos kurti? Ô no? Ma nhos txeu ben di korason la nton si nhos gosta, nhos kurti. Nhos prova mundu ma di faktu ma kel musika la, ma kel musika la hum ki ten ki ten txeu si non gera, si non gera otu anu dja nhos odja ma si tudu nha rikeza ka ganha na CVMA ma é gera otu anu, é gera dja nhos oia, dja nhos oia publiku. Minins, Deus faze palku, Deus faze palku, faze fildji ka nporta se palku ku tudu nha rikeza na frenti di diabu, na frenti di Satanás. Satanás fika sin, Hã? Nhos ka raparaba ma kantu N lansaba kel tudu nha rikeza li, ma tudu algen, ma kau para, tudu algen fika kaladu? N lansa dentu konfuzon ô nau? Ma fika paradu. Palku, Deus faze kel palku li. Deus faze kel múzika li i dja faze palku pa Fildji ka nporta pa tudu fan di kel múzika li sta djuntu ku Fildji ó ki Fildji kumesa tour. N sta filis minis, N sta filis. Di vez en kuantu kel seba la ta tra-m di fora di kabesa, kel otu gaju ta tra-m fora di kabesa, ma ami fans di meu N sabe ma es kre odja Fildji na palku. Omi tudu dia N ta perguntadu, Abo nton ki tenpu nu kre vive kel musika li djuntu ku bo, tudu nha rikeza? Ah minis, ah minis, Deus é grandi, kredu. Love yous guys minis. Kuza sta ben abri 2022. Kuza sta ben abri 2022. Klaru. Klaru, minis. Tudu ki mi ten, tudu el é pa bo. Tudu ki mi ranja, tudu el é di bo. Ma dja bu sabe ma bu ten ki kuida di mi. Kredu. Hã? Ai minis, credo. Obrigada minis. E ke lua go? Ya, ke lua é já, é brevemente. Brevemente, lua sta tudo fetu, minis. Lua sta tudo fetu. Lua, ke lua, tudo algen ta pergunta-m tudo dia pa el. Tudo dia pa el, ku fé na Deus. Sta ben bonba. Kenha ki ba luta kontra tudu nha rikeza sta perde se tenpu. Nhos é li na YouTube N tene 2800 like, N tene 70 ka like. Anhos kel 70 ka like go i kuze go na 2800 like? Kel do kel 70 é haters, é algen propi ka gosta. Pamodi algen ta ka ta gosta di algen mesmu Di natureza o no minis? Natureza mesmu, di natureza propi algen ka ta gosta di kel otu. Hum? Ma prontu, N ta rispeta-s. Ago kel 70 na meiu di 2800, nhos ba odja na YouTube minis. Minis, nhos bai, nhos xeia, nhos subskreve. Minis, nhos imajina un musika mi nen 3000 Subscrito nka ten ku tudo kel views la minis nhos ka é claro ma credo credo minis kel musica la nhos nhos pa dia ki pa toki pai es natal nta spera li sim es natal li sim ku fim di ano sabi ma nta spera ma nhos ta vibra kel musica la txeu nton e ta subi views txeu ma mi nka ta vive di views. Kel-la é sô pa N, you know, óki un odja views ta subi é sô pa N, pa stimula-m, nhos ta intende? Hum, sô pa stimula-m. I óra ki nhos odja, pur izénplu, fin di anu, óki ben na dia di namoradus gó, pa dia di namoradus gó pa N lansa kel 3000 eru gó, lógu dipôs di na pa ténpu di namoradu gó pa fidju kumesa sai tudu gó, minis. I love you, N ta love minis, ami nha vida é Nhos ka repara ma tudu múzika ki N ta kanta ma ma N ta inprega sentimentu nel pamodi love, N gosta, N ta love, nha kurason ta love peoples Hã? Pamodi txeu algen ta fla sin, txeu algen ta fla sin, Fidjinhu, el é bon dimás, kredu, ma so pamodi ta sta na kel leviandadi Minis, ami kel leviandadi li N ta kurti, N ta gosta. N ta gosta minis, N ta gosta. Txeu stress as ves ki un gaju ta ten i ora ki N faze nhos live ku nhos di sin kredu N ta N ta sta kredu N ta alegre N ta kontenti si ha o no minis? Ah pa N da bix fidji ka nporta ok bix bix bix. Xa-m poi txeru di lua ki es kre. Pamodi e dja es fika ku el na kabesa ki sementi ka sai e prubulema. Xa-m poi txeru di lua, ok? Un txerinhu di lua. Un txerinhu. E dos lua ki N ten, ma kel lua e kel lua, es ka kre sabe kel otu lua. Es kre sabe kel lua ki sta pa sai. Ok. Xa-m poi. Un txerinhu del. Ok. Dja N poi nhos un txerinhu. Xatiadu Pepas! Yeah! Fidji, ka nhos skese. Ui! Anóminis! Nton, pa nhos oi, nhos oi. Sta kuzas txeu pa ben sai, txeu pa ben rabenta, minis. Ku Deus! Tantu sufrimentu, tantu pasa mal ki N pasa, Deus fla, Fidji, sta na óra, é bu vês. Tudu algen ten ki ta ruspeta. Agó, es ka krê, es ka krê odja na, es ka krê obi, obidese na nha vês. Es krê sénpri sa ta da-m kel trankada, vup, ta da-m trankada. Otu ta irita-m pa odja si N ta perde kontrolu, pamodi es ta atxa ma perdendu fidju, perdendu kontrolu, Ma fãs ta bai, ma fãs ta bai ta dexa fil di el só. É verdadi minis? Fãs ka ta dexa no. Se ba bu sta enganadu, ranja bus timi, kel otu gaju tanbe nhos pode ranja nhos timi. Pa nhos tenta insulta fildji pa fildji perdi kabesa mo é normal mi é humano pa fildji perdi kabesa so ki fildji perdi kabesa dja nhos odja dja nhos odja keli ki artista dja nhos mintira nhos sta tudu enganadu pamodi nhos fans kre obin nhos fans kre viven nhos fans inda sta spera oportunidadi di nu ba goza tudu nha rikeza i ku mais i mais i mais tudu djuntu o no minis. Inês nu sta ta ben insera ok N sta studio dja sta 6 y 33 8 ora N ten ki sta na studio na studio la Boston Inês nton sa larga nhos N sa ranka ok pa N ba fazi kuza sabi pa N da nhos hum love yous guys ok beijo ai hã. Abraço pa tudo nhas fãs, beijo pa tudo nhas femininas, ok? Yannick Lizito, funaná também sta também pa nhos bem recebe, ah? Sta tudo, sta tudo pa nhos bem recebe, ok minis? Então minis, é um prazer nhos sta djuntu ku mi i mi sta djuntu ku nhos kel komunikason ka nhos dexa ningen nada ingana nhos nha nomi senpri fila ses bosa senpri fila ses sombra ten un gaju na ten un gaju na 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 broka ta senpri ta txoman fil di abo go bu ta sombra rapaz go propi E ka pamodi sombra, e ki N ta sombra-s, má ami N ka ta N ka ta dimostra pamodi kuzê, pamodi N ka ta sta na mundu, N ka ta sta na N ta N ka ta vive fama, N ka ta vive pa N sta na palku li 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 la la, pamodi Deus da-m otu oportunidadi i grasas a Deus ta tene-m filis, xeiu di dinheru pa N faze kuzê ki N krê i pa N sta dretu. Ok minis? Nton nhos sabe klaru, nhos ba ta spera oportunidadi, nhos ba ta vive tudu nha rikeza, pamodi tudu nha rikeza e N sa fala asin komu un manager sa fala pa un artista, N sa fala mi komu manager i mesmu tenpu komu artista komu manager. Es múzika li é un múzika ki pa prósimu anu ta vivedu, nu ta vive-l na CVMA, pamodi Nu ka sta odja un múzika sima Tudu Nha Rikéza na anu 2021. N fala mintira ô N fala verdadi, minis? Nhos da, nhos, nhos da kel últimu, kel últimu komentáriu la. N fala mintira ô N fala verdadi? E klaru, Cisco na área, klaru, mi é manager di nha kabésa. Hã? Si N pô-u manager di nha kabésa, bu ta da kónta rekadu? Pô kel múzika Ok, Fidji ka nporta Nau artista nau Ao mesmu ténpu manager né Manager, klaru mi é manager di nha kabésa N ten ki fala Agó, si N tene kuza kabali ki mi N fala. Pa nha múzika ka bali, nhos pode go xuxa ku mi, nhos xikota-m, nhos da-m ku pó, nhos faze nhos kontise. Má mi tanbê N ten vergónha, N sabe ki múzika ki N ta ben ten mural, N sabe ki múzika ki N ta ben aprizenta nhos pa N ten tudu kel mural di di fla nhos ma mi é manager di nha pesoa tanbê. Ami N ka inporta, Yannick, Yannick fla, Lizito. N pô kel nha ka inporta, xa N pô kel ka nporta. Nhos é kel ka nporta li, monton di fans sa spera kel ka nporta li pa ba vibra ku mi. Ya, obrigadu Sivena, Siveriano, Siveriano. Yeah, xa mi N pô kel ka nporta li. Minis, nhos é ka nporta. É múzika ki vivedu ki mi, pur isu ki N fla nhos ma mi, ma N ka ta liga palku, ma N ka ta liga mundu di fama, ma mi N ka ta liga nada. Ami N ta liga nha trabadju, nhos ta odja-m, nhos ta odja-m. Kuzê? Karpeti kuzê? Oia, oia, nhos ki sabe, minis. Maridu ten ki pô na rei di karpeti na arka. Nton, isu é, isu é, ei. Susesu ma Deus dja da. Kenha ki ben briga kontra kel susesu e ta fika na vergonha, o no minis? Nton, dja N poi lua, Mónika, si oi kantu algen ta pidi pa N poi lua otru bes, N poi lua otru bes, xa N poi nha genti. Ari Lopes, obrigadu. Ari Lopes dja fla minis, tudu nha rikeza, grandi son. Obrigadu. Dani Horta Moreno, N sta na live gosi, inda N ka trimina Dani, N ka trimina kel otu móvel, kel otu sta nblokiadu, dipôs N ta txoma-u pa tras, ok? Obrigadu Ari Lopes, obrigadu, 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 obrigadu. Minis, i minis fla-m pa N torna poi tudu nha rike i i 3 mil i djes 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 indoxa xa N panha un bier xa N panha un bier minis xa N panha un bier ka ten problema xa N panha un bier rápidu. Bu ta da un kriatura Sta ben ranja ku lua. Ok, dja sta na pidi pa poi tudu nha rikeza, kredu. Estou na pidi pa poi tudu nha rikeza. Mo, nhos, dja nhos fika konfundidu. Ah, minis. Ai, Deus. Obrigadu, minis. Obrigadu. Nhos sta faze-m filis propi oji. Ai, obrigadu, minis. N poi. Get free express access to skip the regular lines at most Universal attractions Ai, here minis. and here. Kel múzika li na show ta txoradu, tudu algen ta txora. Si otu otu pode ka ta ka meste ka ta txora ah ah nau, lágua ta baza di odju, N ten serteza, minis. N ten serteza absoluta. Pur isu ki N fla nhos, ai genti, ami txeu algen ta konsedja-m, Fidji, fidji, koba no, genti, no, N ka ta koba, N ka ta kre koba no. Ma, di jeito ki as ves N ta xatia, Fidji, es ta faze kuza pa es pode pô-u na txon, fidji. Nau, kerida. Oh keridu, nau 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 kerida, es ka ta konsigi si kre N koba-s pamodi as ves N ta xatia ma ora di ora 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 serta é serta. Oh nau minis, N ta faze kiston di ka koba ningen, di ka koba, N ta faze kiston di ka koba, ma si ben nhos ta diskulpa-m pamodi ami é umanu, kel ora N ta skese di mi artista. Nhos ntende? Ma obrigada, N sta filis ku nhos minis. Dia bo Zuni sa rabenta. Ya, sa rabenta, ai no, N sabe. N sabe, mi N ta sta na mundu, na strada, N sempri N ta obi nha móvel ta bro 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 fidji si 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 asadu. Es ta informa-m, N ka ta odja ma N sta na autostradas, N ta sta state by state, you know. Às vezes N ta puxa monti dias N ka ta txega kaza, N ka sabe kuza si ma you know what I mean? Obrigadu, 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 obrigadu Zé Tavares, obrigadu. Obrigadu pa tudu nhos, tudu nhos, tudu nhos, tudu nhos pamodi kuza sta subi faxi, sa ta traza-m ku odja ma obrigadu. Mas e ok, obrigadu. Aí sa ta subi, às vezes ta kuza assim ta subi um riba sim, obrigadu. Midjor som e videoclip 2021. Obrigadu! Kela tudu mundu dja sabe, you know, ka pamodi, ka pamodi na. N ten ki papia pamodi ami é empresário, ami é produtor, ami é ami é tudu kuza, Zé, N ten ki fala pa nha kabesa pamodi N ka ten ningen pa fala pa mi. N ten ki fala, nha som ki ta fala pa mi. Ma N ten ki no da un rap pa gentis pode ntende. Oji N sta nun gau, N bai un barbaria, gaju go ka sta da atenson, gentis la tudu ku vontadi di odja musika, gaju ta bai ta pertuba. Mo N da un fala na kel gaju, kandu N da un fala na kel gaju, kel gaju para, as tanta e tinha se movel sin, ta odja movel, as tanta N odjal so ta mexe, ta badja minis, ta badja, N fla, ah! Si N ka staba la, e ka ta daba inpurtánsia, nau. E ta inkomodaba kes otus ki kria odjaba. Má kantu N da-l un palei sin, má sin, stranhadu si própi. Kantu N da-l un panhadu, N da un bokadinhu, N odja-l dja ta badja. N fla rapás, N mostra, El sta la so ta da se kuza. N fla, ah, ya? Dja bai? E ri. Nau, gosi ki N sa ta presta atenson. Nton, presta atenson! Nton, mamá bu sa ta perturba kes otus, pamodi bu ka gosta di fidju di. Má kel óra e vira, e vira kazaku. Musga entra na el. Minis, kel musga li tudu nha rikeza. E ta entra na kualker algen so da atenson. Agó, si ka da atenson, ka ta entra. Má so da atenson, e ta entra, pamodi kel musga li é Deus ki faze, minis. É ka própi mi. E Deus, klaru, inspira-l na mi, manda nel, N inspira pamodi Deus fla sin, kel musga li é úniku algen. ki ten kondisons na interpretal ku vos ki bu ten i melodia ki bu ten na musika li musika li na é so fidji e skodje tudu artista e odja djobe tudu artista du anu 2021 sin e fla sin fidji korda na sonu fidji ali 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 un presenti di ki N sta ta dau es é pa bo é di bo. Pronto, ka sta nisso. Tudo guerra dentro de guerra, dentro. Di stribilin, di prubulema, di di redi susial, di tudu kuza, ma e korda na sonu e Daniel. Mi na sonu N xinti-l sin, N xinti-l, N xinti-l, N korda ku el, bro, N ba studu, N txiga N da-l bro, prontu, bro, tudu mundu kurti bro. Pamodi? Di N sai ku memória nisu. Ó ki sa disinadu, disinadu. Obrigadu. Mais un bes minhas N ten ki bai pa un sa studu, sa fla kuza sabi pa nhos. Nton N ta dizeja nhos un noiti filis i kontinuason di un bon fin di simana, ok?